Le titre de la conférence-ines ad yili, c'est Livres et écrits autochtones amazighs, perspectives comparées. C'est lui-même qui va ensuite l'expliquer et donner plus de détails. Mass Berrichi est, comme je l'ai dit tout à l'heure, docteur ès lettres à l'université Paris 10. Il est titulaire d'une maîtrise de l'université Paris 8. Il est actuellement professeur dans deux universités différentes, à la faculté des arts de l'université d'Ottawa. Il donne aussi un cours théorique et critique littéraire à l'université Carleton, toujours à Ottawa, en même temps qu'il donne de son temps pour enseigner tamaziɣt à Ottawa. Il est aussi un auteur de plusieurs ouvrages édités. Il participe en même temps à des revues universitaires et à des ouvrages collectifs en littérature, communication, cinéma, études culturelles et postcoloniales. Et je le redis parce que c'est un point qui m'impressionne beaucoup et que j'admire. Il a beaucoup d'intérêt pour les sociétés autochtones et je pense qu'il investit beaucoup de son temps dans cette étude-là. Si je me trompe, vous me reprendrez après. Parmi les ouvrages que je citerai sur ce qu'il a fait, parce que comme je disais tout à l'heure à Salah, ma yella ɛerḍeɣ ad d-iniɣ akk ayen yura, ahat zemreɣ ad ssuɣ abrid syagi ɣer l'aéroport neɣ syagi ɣer, Ur yettaweḍ ara quand même, hein? Yetsemma mačči d ayen ara d-nebder ɣef tikkelt. Alors, Mouloud Mammeri, il a notamment parmi ses ouvrages Mouloud Mammeri, Amusnaw, Assia Djebar, Une femme, une œuvre, des langues. Et sa thèse de doctorat aborde comme question la littérature et langue, excusez-moi, langue, littérature et autochtonie, traduction et adaptation, l'humanité au pluriel, humanité au pluriel et postcolonialité, oralité et communication, guerre et conflit. Ɣas sɣezfeɣ kra awal, ma ad yi-tessurfem, ɣur-k awal sɣur-k a Mass Berrichi, tanemmirt s waṭas. Tanemmirt tameqqrant, cekteɣ nnig wayagi waqila neḥbes kan da, berka. Tanemmirt tameqqrant i yigad i yi-d-iɛerḍen ɣer temlilit-agi, tanemmirt i Ṣaleḥ, nemmeslay ɣef usarag-agi ara d-nawi. Yal tikkelt ma ad d-aseɣ ɣer Montréal, uqbel ad d-aseɣ, qqareɣ-asen ma yella wamek ad d-mmeslayeɣ s teqbaylit. Sselmadeɣ di tesdawit, nesselmad akk, nxeddem akk s tefransist, s tegnizit, nessen akk timeslayin-agi tiberraniyin. Di melmi taqbaylit ara tt-nemmeslay? Mi ara nili deg waygar-aneɣ. Ṣṣbeḥ-agi, kkreɣ-d ṣṣbeḥ, ruḥeɣ, slemdeɣ taqbaylit, tamaziɣt, imecṭaḥ di Ottawa, axaṭer i l'Ontario, c'est un programme imi qqaren l'enseignement des langues internationales pour les enfants issus de l'immigration, neɣ tout simplement minorité visible. C'est l'unique au Canada, payé par le gouvernement de l'Ontario. Imecṭaḥ ad ruḥen ad xellṣen aseggas 10 dollars. Même à travers le monde, ur nesɛi ara 10 dollars pour garder un enfant pendant une année, au moins 2 heures et demie. C'est pire que le communisme, mais c'est pas tout à fait du communisme. C'est beaucoup plus loin. Zemreɣ ad uɣaleɣ ɣef temsalt-agi, ad tt-cuddeɣ ɣer tira akked wadlis. Ihi, tamsalt-agi n tmaziɣt neɣ n teqbaylit, akka, ma tcudd ɣer teqbaylit weḥd-s kan, ad tt-id-awiɣ, ad d-nawi awal ɣef adlis, ɣef tira imenza di Tmazɣa. Ad nwali d acu i yellan di tira, d acu i d-iffɣen, akked iɣenna, ma yella wamek ad ten-nqaren ɣer tmura nniḍen neɣ ɣer yegduden nniḍen. Nezmer diɣen ad nxemmem, ad nqaren di tirawin yellan gar Imaziɣen, gar-asen, neɣ ad d-neddem kan yiwet n tira gar tiriwin n tmaziɣt, ma neṭṭef-d tin n teqbaylit. Donc, je vais faire ma communication, j'espère, entièrement en kabyle. Et s'il y a des concepts, je vais essayer de les définir et de les expliquer pour être plus explicite dans mes propos. Ceci dit, il sera question bien sûr des livres, des écrits autochtones amazighs. Pourquoi autochtones ? Parce que je donne aussi des cours à l'Université d'Ottawa, à l'Institut d'études canadiennes et autochtones, sur les autochtones à travers le monde, notamment les autochtones du Canada, dont il y a des similitudes entre les Amazighs et les Autochtones du Canada, notamment la vision du monde qu'on appelle la pensée du cercle. Lmeɛna-s agraw n taddart. Mi ara neqqim di taddart, quand on se réunissait, j'espère que c'est toujours le cas dans certains villages, il y a une disposition des délégués de chaque adrum, par exemple, de chaque quartier, et ils formaient un cercle. Il n'y a pas quelqu'un qui est au-dessus de l'autre. Il n'y a pas un chef ou un représentant d'un quartier plus supérieur ou qui occupe une place dite noble par rapport aux autres. Et donc, il y a lieu peut-être de faire des comparaisons avec les Autochtones du Canada, de leur production de livres, d'écrits. Il y a des choses à apprendre d'eux et peut-être aussi créer des collaborations avec eux. Ad uɣaleɣ ɣer tagi-nneɣ kan, ad tt-nefru s tagi-nneɣ. Ad d-awiɣ ihi awal ɣef ayen mi qqareɣ livre écrit autochtone amazigh, perspectives comparées, xaṭer Ṣaleḥ yenna-k ilaq ad yi-d-tefkeḍ asentel, isem, dɣa yeɣli-d kan akka s tefransist xedmeɣ. Livre, donc livre d ayen yettwarun, yeffeɣ-d d adlis. Écrit d ayen yettwarun icudden ɣer tmeslayt, neɣ amek i nessexdam tameslayt, u diɣen d acu i d-neqqar s tmeslayt. Donc, langue, langage et expression. Autochtone, donc premier peuple d'Afrique du Nord, puisque les Amazighs sont les premiers peuples de l'Afrique du Nord et parmi les premiers peuples de l'humanité jusqu'aux dernières découvertes, notamment avec les découvertes d'un certain nombre d'ossements au Maroc. C'est discutable. On va discuter, si vous voulez, de cette question. Amazigh, c'est le nom d'origine des autochtones d'Afrique du Nord et que, à mon avis, il faut toujours utiliser ce terme qui définit réellement les premiers peuples d'Afrique du Nord, contrairement à un certain nombre de noms qui sont davantage étrangers ou même qui véhiculent un sens péjoratif comme berbère, etc. Perspective comparée. Comparaison entre les périodes, taliwin, les langues, langage, expression. Ihi, di tazwara, adlisen n tira imaziɣen akka s umata. Deg wasmi yella d amezruy, yekker-d umdan ɣer ddunit, imdanen ttarun. Zik, ttarun ɣef leḥyuḍ, daxel lɣiran, ttarun ɣef yeẓra, ayen mi neqqar l'art rupestre ladɣa. Aṭas i s-iqqaren belli llan yegduden ur sɛin ara tira. Ass-agi yecban ass-a, neẓra di tmusniwin timeqqranin, gar imusnawen imeqqranen, nnan-d belli ula d ajerrad-nni jerrden akken ɣef leḥyuḍ, ɣef yeẓra, d tira uqbel tira, ayen mi semman de l'écriture avant l'écriture alphabétique. Ihi, di zik, Imaziɣen ttarun. D acu, asmi i bdan snulfan tira-nsen, imi neqqar ass-a tifinaɣ, zik qqaren-as le libyco-berbère, ladɣa berbère-agi, wala yuɣal d asbucceɛ fell-as, armi yuɣal ur yesɛi ara akk lmeɛna, ha? Alors, ihi, di tira-agi n zik ttarun ɣef yeẓra, teffeɣ-d tira tifinaɣ. Umbeɛd Imaziɣen uɣalen ǧǧan-tt akka cwiṭ di rrif, ladɣa kra Imaziɣen deg waygar-asen, qqimen-d kan Imuhaɣ neɣ Imucaɣ yettarun yes-s. Ar ass-a, tuɣal-d di tatut. D acu Imaziɣen di zik ttarun? Ttarun s tmeslayin nniḍen, nezmer ad d-nebder Saint Augustin, Cyprien, Tertullien, Fronton, Lactance, wigi akk, neɣ Apulée de Madaure, uran akk s tlatinit. Ladɣa Saint Augustin yettwassen aṭas. D acu di tira n Saint Augustin tella tmaziɣt? Aṭas i d-iqqaren belli ulac tamaziɣt. Amek i tebɣiḍ a bnadem, yiwen ur nessin awal n tmaziɣt, ad k-d-yini belli tella tmaziɣt? Ur yezmir ara. Ula d Imaziɣen ttcukkun tili-nsen. Ayɣer? Xaṭer qqaren Saint Augustin neɣ Apulée s tmuɣliwin iberraniyen. Ihi, ilaq ad nraǧu imusnawen imeqqranen belli ad ɣ-d-inin malak tamaziɣt yellan di tira n Saint Augustin. Gar-asen, imi d yiwen umusnaw ameqqran, ad s-nerr tajmilt imi lqern-agi tura i yi-d-ilul, Dda Lmulud At Mɛemmer, Mulud Mɛemmri, Yura aṭas ɣef imusnawen-agi-ni. Anida d-issken belli ula di tira n Saint Augustin tella tmaziɣt. Ula di tira n Saint Augustin akked Apulée, jebden-d ayen yellan di tmaziɣt, rran-t ɣer tlatinit. Zemreɣ ad wen-d-iniɣ kan akka amedya, deg wadlis-agi i d-yeffɣen di 2008, Écrits et paroles, i xedmeɣ, il y a deux tomes, le tome 2, ayen akk i d-yenna Mulud Mɛemmri deg useggas n 30, 50, armi d asmi yewweḍ anida ara naweḍ, leqḍeɣ-t-id, uniɣ-t, uriɣ-t, ayen i d-yenna ula d awal. Ihi, deg wayen yura Dda Lmulud, neɣ d-yenna, ur yettwassen ara, ad naf dagini yiwet n tezrawt taɣezzfant tameqqrant, anida d-issken Saint Augustin, yewwi-d ayen yellan di tmaziɣt ar yemma-s, ladɣa Sainte Monique, yerra-t-id ar tlatinit. U d acu i d-yeqqaren akka? Belli yewwi-t-id di tmaziɣt. Axaṭer tira-nni d-yewwi akken i tt-yura s tlatinit, ur tcuba ara, ur tebḍa ara ɣef tira, ɣef tsekla yellan d talatinit. C'est-à-dire que l'écriture de saint Augustin, dans certains de ses écrits, ne sont pas du style de la littérature latine, selon ce que nous connaissons du style de la littérature latine. Et donc, saint Augustin, certainement, il a puisé d'un fond à la fois stylistique, mais surtout patrimonial, ainsi de suite, d'une autre culture, d'une autre littérature. Ihi, deg wayen yuni inuda Dda Lmulud, yufa belli ladɣa le Sermon, volume X, 7 et 8, anida d-yewwi yiwet temsalt ɣef ccbaḥa, Saint Augustin. Ihi, deg wayen i d-yenna Saint Augustin, Dda Lmulud yufa-t-id belli qqaren s teqbaylit, u qqaren-t Imaziɣen di tamiwin nniḍen. Ihi iban belli Saint Augustin yewwi-t-id di teqbaylit. Ad wen-d-ɣreɣ kan cwiṭ deg wayen icuban deg wayen i yura Saint Augustin, d acu ayen d-yufa Mulud Mɛemmri s teqbaylit. Yenna-yas: "Ccbaḥa n tzemmurt d aɛeqqa, ccbaḥa n umnay d ṭṭelqa, ccbaḥa n tmeṭṭut d lewlad neɣ d tarwa-ines, ccbaḥa n tmegḥelt d zznad, ccbaḥa n uxxam d lbab, d tagurt, ccbaḥa n ddunit d leḥbab, ccbaḥa n tmeṭṭut d zzrir, ccbaḥa n tmeɣra d zzhir, ccbaḥa n tmegḥelt d ddkir." Ay kan ad nmuqel ayen yura Saint Augustin, iban belli yewwi-t-id di teqbaylit. Bla ma bedreɣ-d tamsalt diɣen n Apulée, imi wa d tamsalt-agi n psyché, ass-agi neqqar psychanalyse, jebden-t-id deg wawal-agi mi neqqar, i yeqqar Apulée psyché. Ihi, nessaweḍ ass-a, bla ma neḥqer iman-nneɣ s yiman-nneɣ, belli imusnawen-agi wwin-d di tmaziɣt, rran-t ɣer tlatinit, anida llan kra uran s taɛrabt, s tefransist, s tlalmanit, wwin-d di teqbaylit. Maca, ur nessaweḍ ara taqacuct ar tmura yelḥan aṭas, ur ilaq ara ad nettzuxxu s wayen ur nesɛi ara. Ihi, Saint Augustin yura s latin, wid t-icban, umbeɛd wiyaḍ uran, Juba yura s tegrigit, Ibn Xeldun yura, mmi-s n Xeldun yura s taɛrabt, imi d amaziɣ ula d netta, aṭas i s-iqqaren mačči d amaziɣ. Umbeɛd kkren-d wiyaḍ, uran s tefransist, Mulud At Caɛban, Mulud Ferɛun, Kateb Yasin, Lmuhub At Ɛemruc d wetma-s Ṭawes, Muḥemmed Xayreddin di Lmerruk, Nabil Fares, Ṭaher Jaɛut, Mulud At Mɛemmer, Malek Wari, d wiyaḍ, akked tiyaḍ. Ihi, Imaziɣen, di yal tikkelt, ttarun s tmeslayin nniḍen, s tutlayin nniḍen. Ar melmi? Neẓra belli ma tettaruḍ s tmeslayt yellan mačči d tameslayt n tyemmat neɣ ubabat, yella wayen yettxuṣṣun di tira. Yella wayen yettxuṣṣun deg wayen ara d-tawiḍ d tamuɣli n ddunit, c'est-à-dire la vision du monde. Tewweḍ-d tegnit anideg Imaziɣen kkren diɣen ad arun s tmaziɣt. Akka s umata, wid yettarun s teqbaylit ttarun, wid yettarun s trifit ttarun, wid yettarun s tcelḥit ttarun, akka ar taggara. Kkren-d kra, nezmer ad nejbed amrar, neɣ di tegnit, alamma d tagnit n widak yuran gar imezwura, i d-neqqar d imezwura, akka am Belɛid At Ɛli. yuran Les Cahiers de Belaïd ou la Kabylie d'antan, anida ara yella yiwen n wadlis diɣen n Belɛid At Ɛli dihin. Ur nezmir ara belli ad d-nini belli netta i d amezwaru i yuran, axaṭer tagi teṭṭaɛaɣ tagini. C'est le premier qui a écrit, c'est le plus grand. Voilà, c'est très idéologique, c'est très jacobin, même arabo-islamiste, toujours le premier. Ṛebbi, umbeɛd nnbi, umbeɛd nnig wigi ulac. Ddunit tella lqaɛa uqbel akk Ṛebbi, uqbel nnbi. Donc la pensée du cercle-nni d-nenna kan tella ar Imaziɣen. Yella wayen d-izwaren ddin akked d Ṛebbi-agi akked wiyaḍ. Ad nebdu belli tamuɣli n ddunit. Ihi, lukan ad nmuqel ar deffir, nezmer ad naf belli Bulifa At Ɛmer yura uqbel Belɛid At Ɛli. Llan kra d-inin d acu i yura, Ǧurǧura à travers l'histoire s tefransist. Wid yeɣran Bulifa, nezmer ad nebder les manuels de cours de langue kabyle. Llan daxel waḍrisen, il y a des textes créés par Boulifa. C'est des textes qui n'existent pas. Il y a de l'oralité, du patrimoine, imeɛna-s d isefra n zik. Llan kra n waḍrisen, d netta i ten-yuran. Yesnulfa-d ce qu'on appelle, ayen mi nettsemmi di tsekla, une création littéraire. Ihi, simal nettaẓ ar deffir, nettaf-d belli llan wid yuran s tmaziɣt. Llan wiyaḍ rran di tmaziɣt ɣer tutlayin nniḍen, ɣer tmeslayin nniḍen. Anida nezmer ad nebder, rran-d Brecht, neɣ Brecht pour i kra, Kateb Yasin, Tchekhov, Mɛemmri, Albert Camus, d wid t-icban ɣer tmaziɣt neɣ ɣer teqbaylit. Ihi, ma nuɣal akka cwiṭ ar deffir, yella Belɛid At Ɛli, yella Bulifa d wiyaḍ. Umbeɛd, llan wid d-ikkren ttarun s tefransist, akka i d-nniɣ akkagini. Ɣas akken ttarun s tefransist, d Imaziɣen, d tira n tmaziɣt. C'est pas parce que quelqu'un écrit dans une autre langue, c'est pas amazigh. Tous les peuples écrivent dans les langues des autres. À partir du moment où une langue, on la maîtrise, elle nous appartient. Elle n'appartient pas à l'autre. C'est-à-dire que certains pensent que le fait de parler français, c'est que c'est une aliénation. Il n'y a pas d'aliénation. Ça dépend de la vision du monde que vous voulez véhiculer. D acu n tmuɣli tebɣiḍ a bnadem ad d-tessekneḍ? La majorité de la génération des écrivains francophones, par exemple, d'Afrique du Nord, la majorité, pas tous, mais la majorité, notamment d'Algérie, dans leurs affirmations, ils considèrent que la langue française est une aliénation. Assia Djebar, pour elle, c'est l'exil, et ainsi de suite. L'un des rares qui a conceptualisé cette question, Mouloud Mammeri. Yenna-as, à partir du moment que je maîtrise la langue française, que j'arrive à exprimer un certain nombre de visions du monde, ça devient un moyen de libération de la pensée. Donc, c'est une langue de libération. Aṭas i yekcem akka lxuf-agi, ttaggaden. C'est le cas en arabe. Ɣilen kra ma ttarun s taɛrabt, on devient arabe. On ne devient pas arabe. Neɣ si on écrit en anglais, on devient anglais, c'est-à-dire c'est l'aliénation. On est loin de là. Ceci dit, ihi, yal tameslayt ara tesxedmeḍ a bnadem, mačči d tameslayt-nni d-iqqaren ma kečč d amaziɣ. Tinna teqqar-d d acu d-teqqareḍ. Ihi d acu i d-teqqareḍ, dinna ara naf diɣenna d acu i d tamaziɣt. D acu, akka i d-nniɣ akka sgellin, ɣas akken timeslayin tiberraniyin tikwal zemrent ad aɣ-d-awint tamusni, nezmer ad d-nessekfel tamusni, tamuɣli-nneɣ, ad tt-id-nini s tmeslayin nniḍen. Kkren-d wiyaḍ, nnan-d belli ma nessexdem taqbaylit neɣ tamaziɣt akka s umata, dinna ahat ad nesnerni ula d tameslayt-nneɣ, ad telḥu. Gar-asen Muḥya. Nezmer ad d-neṭṭef kra gar-asen neɣ gar-asent, anida tasekla ladɣa, ma nemmeslay-d kan ɣef tsekla, imeɛna-s la littérature, d'un point de vue du champ littéraire, pour reprendre le concept de Bourdieu, ad d-nini amek i telḥa tira-agi ladɣa ar Leqbayel, ar Imaziɣen n Leqbayel, arami deg wasmi tebda, ad d-nini deg wasmi i telḥa cwiya aṭas, deg iseggasen n 70, arami d ass-a. Ad d-nini tisutiwin d-iɛeddan. Imeɛna-s, on va situer cette écriture, notamment littérature, selon les générations. Nezmer ad d-nini belli asmi timura n Tmazɣa, Tefriqt Ugafa, wwint izarugen-nsent, bimeɛna s l'indépendance. On peut mettre l'indépendance entre guillemets, ma tebɣam, ma gar tacciwin, hein. Nezmer ad d-nebder Muḥya. Muḥya gar imezwura, anida d-yerra ayen yellan yettwarun s tmeslayin nniḍen, yerra-t-id ar teqbaylit. Muḥya issken-d belli ayen s-qqaren kra taqbaylit ur tezmir ara, issken-it-id belli tezmer teqbaylit. Mi ara d-terreḍ abnadem, Jean-Paul Sartre, Beckett, Molière, akkit ar teqbaylit, iban belli taqbaylit tettmeslayeḍ-tt am aman, u mačči d ayenni kan. Imeɛna-s tella tmussni ara d-ternu teqbaylit ɣer wayen ara d-terreḍ, ara d-tessuqleḍ di tmeslayt nniḍen, u mačči kan tameslayt ara d-tessuqleḍ, yella yidles, tella tmuɣli n ddunit diɣen ara d-terreḍ, ad s-tefkeḍ ṭṭabeɛ, tamuɣli n teqbaylit, i wakken Leqbayel ara t-iɣren ad ḥussen belli teɛna-ten temsalt. Ihi, mi ara teɣreḍ a bnadem ayen d-yerra Muḥya ɣer teqbaylit, ad tḥusseḍ belli am akken s teqbaylit i d-yusa. Llan kra, ad s-yini akka i d-yenna Muḥya, netta Muḥya yerra-t-id ar wiyaḍ. Yella wayen aṭas i d-yenna Muḥya. D acu yessaweḍ Muḥya anida tamuɣli yellan ar wiyaḍ, yefka-yas udem, yerna-yas udem nniḍen n teqbaylit. Nezmer ad d-nini ayen yura di tesɣunt Tisuraf n tesdawit Paris Vincennes di lweqt-nni, anida yettikki Muḥya, mačči ala netta, aṭas i yuran di tesɣunt-nni. Umbeɛd tlul-d tasuta nniḍen i nezmer ad nsemmi tasuta n tefsut imaziɣen deg iseggasen n 80, anida llan gar-asen Racid Ɛellic, d-issufɣen Asfel deg iseggasen n 81, Fafa n 86, umbeɛd tesɛiḍ Saɛid Saɛdi d-issufɣen Askuti deg iseggasen n 89, Ɛmer Mezdad diɣenna d-yerran di tmeslayin nniḍen, ladɣa La guerre de 2000 ans n Kateb Yasin, yerra-tt-id ar teqbaylit, yefka-d yiwen wudem yelhan di tira i d-yerra ɣer teqbaylit. Rnu-yas diɣen tiluzin d-issufeɣ, imeɛna-s les nouvelles, ladɣa gar-asen Tuɣalin, akk diɣenna ungalen Iḍ d wass, Tagrest urɣu, Ass-nni. Llan wiyaḍ diɣen, ama d imedyazen, ama d imyura. Ad lliɣ kan sin waxfiwen ɣef Ɛmer Mezdad. Entre parenthèses, mais une parenthèse importante quand même. Aṭas i s-iqqaren belli tira n tmaziɣt neɣ n teqbaylit, aṭas ur qqaren ara medden. D tidet. Amer kan annect-n akk lɣaci i d-iteffɣen, akk n yemdanen i d-iteffɣen di Tizi Wezzu, di Bgayet, tamaziɣt di lakul, u yerna di lakul, mačči deg uɣerbaz i neqqar imir-nneɣ, nettu akk awal-agi n uɣerbaz. Annect-n akk, tikwal netteffeɣ-d acḥal, 500000 tikwal, nettaččar iberdan, d leɛǧeb. Amer 10% kan n widak d-iffɣen, ad ruḥen kan ar tḥuna-nni yeznuzuyen adlisen, ad yaɣ yiwen, ad t-iɣer, ad yerẓ akka cwiṭ aqerruy-is, ad yeɛreḍ, ur yeɛri ara ad iɣer yiwen. Izmer iḥa tili adlis ad ilḥu n teqbaylit. Asuɣu-agi, nekkni, am tin akkenni, deg unnar umenzu n novembre, JSK, wacu i ɣ-izemren? Yella wayen yelhan usuɣu-agi diɣen, ilaq ad s-naf ttawil. D acu amer nettsuɣu akka cwiṭ diɣen, ad s-nini ad steɛfuɣ cwiṭ, ad ɣreɣ cwiṭ adlis, ahat la ka yellan. Xaṭer ma teɣreḍ a bnadem, iban belli dderya-nneɣ ad k-id-tẓer, ad tɣer diɣen. Ad d-fkeɣ kan amedya, akken neqqar s tefransist, je m'excuse de donner un exemple personnel. Ur nezmir ara ad d-nefk akk ayen imedyaten. Deg uxxam, nekk zgiɣ qqareɣ. Nḥemmel akk ad nɣer. Llan wid yeqqaren tikwal. Ẓriɣ akken ad d-yettaddam yiwen cwiṭ aḍris ad t-iɣer. Tesɛiḍ dderya bnadem, ad k-id-ẓren yiwet tikkelt, ad sen-tiniḍ acu i d-yura, ad sen-t-id-tiniḍ, ad s-d-tawiḍ agzul akkagini, résumé. Umbeɛd ad s-tiniḍ dagi tzemreḍ ad d-teɣreḍ akka s teqbaylit, akka. Ayen at lehlak-agi, lehlak yelhan. Tɣuri, ahniṭa. D ayen i yeḍran deg uxxam, nekkini. Dderya-inu zga teqqar-tt. Tikwal ad s-tiniḍ d lawan n wučči, rǧan fak wagi, ah, yewɛer. Axaṭer d tanamit, d ttrebga. D ur yeshil ara ɣef kra, d acu cwiṭ teqbaylit, cwiṭ tefyar, quelques phrases, yelha. Ad d-uɣaleɣ ar Ɛmer Mezdad, ayɣer i d-nniɣ akka. Iḍ d wass. Iḍ d wass, yeffeɣ-d yiwet tikkelt, umbeɛd ɛawden-as-d acḥal d tikkelt. Acuɣer s-d-ɛawden? Imeɛna-s adlis-agi yenza. Imeɛna-s llan igad t-iɣran. Imeɛna-s llan wid d-ittenkaren qqaren-t. Xaṭer mačči lbaṭaṭa ad taɣeḍ yal ass. Tzemreḍ ad t-id-taɣeḍ yiwwas, umbeɛd ad t-teǧǧeḍ deg uxxam, neɣ ad s-tefkeḍ i walbeɛḍ, umbeɛd wayeḍ ad t-id-iɣer, kan ad t-id-yaɣ, ad t-iɣer. Imeɛna-s adlis-nni yenza akken ilaq. Wagi, i wakken ad d-nerr tiririt belli adlis n tmaziɣt neɣ n teqbaylit, llan igad iqqaren. Mačči ala di tmurt n Leqbayel, akka di Tmazɣa, akka s umata. Ad tmuqleḍ ɣer tmurt n Libya, igad yellan di Lmerruk, deg iseggasen n 80, wiya nutni qqaren ayen d-iffɣen di tmurt n Leqbayel, neɣ di berra. U nekkni diɣen nesla s wayen ttarun. Imeɛna-s, iffeɣ-d yiwet tmuɣli anida nettmanad awi-d ukan ar wayen yelhan. Deg iseggasen n 80 diɣen, llan wadlisen d-iffɣen, mačči ala tasekla, c'est pas seulement la littérature. Llan wid d-issufɣen adlisen, ad nebder yiwen gar-asen, Ḥend Saɛdi, yessufeɣ-d tusnakt s wurar, imeɛna-s les mathématiques s teqbaylit, neɣ s tmaziɣt. Aṭas ass-a i yellan ttarun ɣef tmusniwin nniḍen s teqbaylit, d acu ur ufin ara wara d-issufɣen, u ẓran diɣen tikwal d aɣbel bla ad tessufɣeḍ adlis. Llan wid d-issufɣen s ttawil-agi aẓeṭṭa-agi n internet, ileḥḥun akken ilaq. Deg iseggasen n 88 ar ass-a, nezmer ad d-nini deg iseggasen n 88, tennulfa-d yiwet tsuta nniḍen i yettarun ama d tullist, ungalen, tamedyazt, amezgun, d wayen nniḍen. Ihi, d tasuta d-yeddan, i d-yernan ɣef tsuta tefsut n 80. Nezmer ad d-nebder gar-asen Meẓyan U Muḥ s tullist-ines Targit umedyaz, Salem Zenya, yuran aṭas tifeswin, Tirga n Yidir, Muḥend Ayt Tiɣilt, yettarun aṭas, aṭas netta tullist, la nouvelle. U Muḥend Tiɣilt diɣen yettwassen ɣer wayen d-yessuqel, ladɣa Tchekhov s teqbaylit. D wayen nniḍen, yura diɣen kra n wadlisen, ladɣa ungalen, imeɛna-s les romans. Bla bedreɣ-d belli yura diɣen les pièces de théâtre, amezgun. Ad lliɣ diɣen tikkelt-agi s tacciwin, Muḥend Tiɣilt, ur ẓriɣ ara, Ayt Tiɣilt, ur ẓriɣ ara ma tegrem tamawt. Adlisen akk i d-yessufeɣ, mačči ala netta, ladɣa wida-ines, ffɣen d imecṭuḥen, les éditions de poche. Yelha, ad t-id-tawiḍ weḥd-k, ad t-tegreḍ di lǧib, ma ad t-id-tessufɣeḍ, ur yettnuz ara aṭas. Ladɣa, cfiɣ akkagi di tmurt, nettaɣ-iten-id ur ɣlayit ara ɣef adlis nniḍen. Ad d-taɣeḍ yiwen am adlis-agi, ur ẓriɣ ara acḥal yeswa, waqila 800 dollars, 800 dinars, mačči dollars, c'est 800 dollars, terwi. 800 dollars, dinars di tmurt, ayen at les deux tomes-agi, akk ayen i d-issufeɣ yiwen édition de poche, d imecṭuḥen, iban belli aṭas ara ten-yaɣen. Tella teqbaylit daxel, aḍrisen, ayen d-yenna Dda Lmulud, tella tefransist, tagnizit, talalmanit. Wayen d-yenna, imi Dda Lmulud diɣen yettmeslay talalmanit. Ihi, Muḥend Ayt Tiɣilt yessufeɣ-iten-id d adlisen d imecṭaḥ. Anida ssuma n wadlis ad d-iṣub, yelha. Tameslayt-nneɣ ur nesɛi ara pétrodollar bla ad tessufɣeḍ adlisen di tmurt, ma di Libye, di Lmerruk. U diɣenna ilaq ad imuqel yiwen tagnit, tudert, hein, les conditions de vie, mais surtout le niveau de vie. Imezdaɣ n tmurt, Lezzayer, Lmerruk, Libya, Tunes, ula d Mali, Niger, mačči d tin ilhan, wala lɣaci bla daɣen adlis, ama ṛwant-t. Ihi, tamsalt-agi usufeɣ n wadlisen d imecṭuḥen, d tamsalt yelhan. Umbeɛd, wiyaḍ kkren-d, Kamal Buɛmara, yellan d aselmad di tesdawit n Bgayet, yesselmad tamaziɣt, yessufeɣ-d diɣen wayen d tullizin, nekkni d wiyaḍ. Yerra-d diɣenna Jours de Kabylie, ussan di tmurt n Firawun. Ḥmed Nekkar yessufeɣ-d Yugar ucerrig tafawet. Mebla ma nebder-ihen-id akkit, akka am Yidir Ḥmed Zayed diɣen ad d-yerran kra n tullizin n Dda Lmulud, Mulud Mɛemmri ɣer teqbaylit. Ihi, ur nezmir ara ad ten-id-nader akk. Ad tt-nfak ɣef tasuta n lqern-agi i nettidir akka, ad d-nini 21e siècle. Tennulfa-d yiwet tsuta nniḍen, kkren-d, ma tebɣam, neɣ kkrent-d, wid, tid yettarun, igad imi nezmer ad nsemmi tasuta n tefsut taberkant. La génération du printemps noir. Nezmer ad naf gar-asen Brahim Tazaɣart, ad greɣ kan yiwen usefham. Mačči ismawen-agi d-fkiɣ akkagi n les générations, nekk i sen-ifkan, ha? Xaṭer ma sselmadeɣ inelmaden di tesdawit, les critiques littéraires, les universitaires, il faut qu'ils essaient un peu de, pas de cataloguer, mais de situer les générations. Pas par rapport à la naissance, la date de naissance, mais beaucoup plus par rapport au niveau, en fait, au niveau de la publication, c'est-à-dire la période, la date de publication. Et Ibrahim Tazaɣart, mačči d win yellan di la meẓẓi, meqqer, d acu, yessufeɣ deg iseggasen-agi ineggura, daymi t-greɣ ɣer tefsut taberkant, ar tsuta tefsut taberkant. Yessufeɣ-d akkin i tira, d yiwen wadlis, tmedyazt, lǧerrat, Salas d Nunǧa, akked wayeḍ. Yella wayeḍ diɣen, Lɛif Ayt Budawed. Lɛif Ayt Budawed yura-t di tazwara s tefransist, umbeɛd d netta i d amenzu yuran yiwen ungal, le premier roman, Le Chant des Cigales, yura-t s teqbaylit, umbeɛd yerra-t-id s tefransist. Ẓriɣ ama wi yessnen adlis-agi, ad twaliḍ tamezwarut yura s teqbaylit, umbeɛd i tyemmat ad truḥeḍ s tefransist. Un bon procédé. Win yebɣan taqbaylit, win s-iɣran s tefransist, yeggas kan ahat ad s-yini d acu i d-yenna akka s teqbaylit, ma kif kif. Ɣas akka, Lɛif Ayt Budawed diɣen ameqqar di leɛmer, hein, c'est un ancien fonctionnaire du ministère de l'Éducation, aṭas i yexdem. Aṭas imi d-icfa n widak yuran imezwura, icfa-d ula i Dda Lmulud. Umbeɛd llan wiyaḍ d-yernan, d-issufɣen adrisen, yellan ɣer tsuta-agi, Buɛlam Rabia, ɣas issufeɣ-d uqbel adrisen, nezmer ad t-nernu ɣer tsuta-agi, nnig usennan, neɣ Saɛid Iɛemrac, Tasga n ṭṭlam, Ǧamal Ben Ɛuf, deg wayagi yella yiwen wadris-ines dihina, timlilit n tyermiwin, Bururu n Ṭaher Uɛmer, nezmer ad nernu wiyaḍ, Yazid Ulansi, Dida, Yir timlilit n Ḥamid Butliwa, Aɛecciw n tmes Linda Kudac, yellan ladɣa tamenzut, tameṭṭut tamenzut i yuran s teqbaylit, s tmaziɣt, i d-yeffɣen ungal weḥd-s. Axaṭer nezmer ad d-nini Ṭawes Ɛemruc tura ɣef Imaziɣen, tura s tmaziɣt, imi tessufeɣ-d aɛeqqa yessawalen, d timucuha, tamedyazt, d acu mačči d ungal, c'est pas un roman. Umbeɛd yella Akal d wawal n Ǧamal Arezqi, Abrid n tala n Muḥend Ɛerkat, d wayen nniḍen, nezmer ad d-nernu wayeḍ, ladɣa gar-asen, ixedmen aṭas ɣef teqbaylit, ɣef tmaziɣt, ɣas akka ur d-issufeɣ ara zik, d acu issufeɣ taggara-agi kra n wadrisen s wazal-nsen, Bab idurar n Akli Azwawi, neɣ Akli Aqbayli, yettidiren di Lalman. Saɛid Cemmax, diɣen yessufeɣ-d yiwen wadris n tulizin, gar zik d tura, rnu-yas Anisa Muḥemdi d-issufɣen diɣen anadi n tmedyazt, Ɛumer Ulaɛmara, issufeɣ-d yiwen ungal yesɛan udem nniḍen, yewwi-d abrid n tira nniḍen, Agellid n tmes, yerna-yas Tullianum, taggara n Yugurten. Ɛmer Ulaɛmara ur yettarra ara s wudem-nni n zik, tasekla, ad s-d-iqqim akka, ad d-yawi tamacahut, winna, yettaru, yeggar amezruy, yellan d amezruy aḥeqqani yellan zik, irennu-yas cwiṭ n winna tani mi neqqar s tefransist la fiction littéraire, hein, irennu-yas akkagini kra n zzayed di tira, yecban gar ungal akked tira umezruy. Yessexlaḍ-iten, yetteffeɣ-d yiwet tira lwaẓer deg-s, ha? Tira yesṭurrucen. Ur d-nniɣ ara belli ayen uran wiyaḍ ur tesṭurruc ara tira-nsen. Ladɣa ungal-ines Omaha Beach. Wina as-is-yenna akka, as-yini d acu-t akka Omaha Beach, ass-a d wussan d wayen nniḍen. Nezmer ad d-nebder wayeḍ nniḍen, Ameẓyan Keẓẓar, Aɣyul n Ǧinǧis, d ammud isefra, akked diɣen llan kra n waḍrisen icudden ɣer tullist, la nouvelle. Ad d-iniɣ belli Ameẓyan Keẓẓar diɣen aṭas i d-issuqel di tmeslayin nniḍen, di tariwin nniḍen, di tsekliwin nniḍen, ɣer teqbaylit. Anida d-yerra Brassens ar teqbaylit, yella yiwen, sin wadrisen-ines, ladɣa dihin, ur yeshil ara. Nezmer ad d-nuɣal ɣef temsalt-agi ticki, ma ihwa-yawen, ɣer usuqel neɣ ɣer tiririt di tmeslayt nniḍen ɣer teqbaylit neɣ akka ar tmaziɣt s umata. Umbeɛd llan wiyaḍ xeddmen mačči d asuqel. Ttaken-as s wudem ṭṭabeɛ-nni n Muḥya, imeɛna s ṭṭabeɛ-nni n teqbaylit. Ayen mi neqqar l'adaptation. Nezmer ad d-nebder gar-asen Belqasem Ayt Uyeḥya, Belqasem At Yeḥya, yewweḍ neɣ anida ara naweḍ, Tala n tmedwin, Fable de La Fontaine. Ma nmuqel akk widak yuran, d-yerran les Fables de La Fontaine ɣer teqbaylit, ugar gar-asen tasuqilt i xedmen. Imeɛna c'est une traduction. Llan kra gar, di kra les fables, amek ara d-tiniḍ, rnan-as akka cwiṭ une petite adaptation. D acu? Akka s umata nezmer ad d-nini c'est une traduction. Akka d tasuqilt. D acu? Belqasem Ayt Uyeḥya, c'est une adaptation. L'adaptation imeɛna-s ad s-tefkeḍ lqaleb, tamuɣli teqbaylit ara d-tawiḍ di tmeslayt, deg yidles, di tira, di tsekla nniḍen. Umbeɛd ad fakeɣ s tayeḍ, mmi-s n igellil, le fils du pauvre, Musa At Ṭaleb, d wayen nniḍen. Deg wayagi, nezmer ad d-nini, neɣ ad nexdem yiwen unadi, ur kcimeɣ ara s telqay, yeɛni ar wayen d-nniɣ akka-gini, nezmer ad nexdem anadi ɣef tsekla yellan di Libya, ayen ttarun. Iban belli iseggasen ineggura-agi, di tmurt n Libya, yellan ladɣa d nettat kan i d tamurt yeṭṭfen ar ass-a isem aḥeqqani yezrin tmurt. Libya-agi d isem amaziɣ. Nezmer ad nernu Tunes ma tebɣam. D acu, di Libya, telli-d tewwurt iseggasen-agi, yewweḍ yiṭij anida Imaziɣen n Libya ṭṭfen tagnit i d-yellan d tagnit anida ara d-ssufuɣen qrib yal ass. Tesmekta-yaɣ-d deg iseggasen n 70, 80, leḥrara-nni n Leqbayel, tisuraf, iṭij. D acu, abrid-agi deg wayen akka Imaziɣen n Libya, tella tmuɣli nniḍen. Ur ṭṭifen ara kan di tsekla. Ma d-iniḍ d ungal neɣ tullist. Ssufuɣen-d wiyaḍ turarin. Les puzzles s tmaziɣt. Aṭas n leḥwayeǧ i yellan. Akk d wayen icudden ɣer uselmed n tmaziɣt. Iban belli wwin ar Imaziɣen nniḍen, wwin-d nuhni diɣenna, u yella wayen i nezmer ad d-nawi ɣer-sen. Tamsalt n Lmerruk, Imaziɣen n Lmerruk, d tamsalt icuban cwiṭ ɣer temsalt Imaziɣen n tmurt n Lezzayer, ladɣa ɣer Leqbayel. D igad yebdan aṭas ayagi ɣef tmaziɣt, d acu nuhni rnan-as tamsalt-agi n tifinaɣ. Ayɣer? Axaṭer di tmuɣli-nsen, ma ulac tifinaɣ, am akken ayen tebɣuḍ turiḍ, ixuṣṣ kra. Deg iseggasen yezrin, rnun-as tamsalt-agi n tifinaɣ. U ttarun yes seg wasmi i bdan, neɣ imi tebda tmaziɣt tuɣal tunṣibt di Lmerruk. Tunṣibt, entre guillemets, hein, officielle, entre guillemets, hein, xaṭer l'officialité n Lmerruk akked Lezzayer, gar cwiṭ d waṭas yella wayen yelhan, d ayen d-iqqimen d aɣebbar s allen. Teqqim-d tura temsalt, la réception amek? Dagi i tuẓen icc-is. Ayɣer? Belli ad yelḥu wadlis akked tsekla ɣer wegdud neɣ di tmurt, ilaq-ak a bnadem, ilaq ad ilin wid ara yeɣren. Ma ulac wid ara yeɣren, neẓra belli ɣas akken tebɣiḍ tessufɣeḍ-d adlis, ma ulac wa t-iɣren, ixuṣṣ kra. Ihi di tmurt-nneɣ, neɣ di tmura-nneɣ, ma tebɣam, di Tmazɣa, ma llan wid ara yeɣren. Iseggasen-agi, nger tamawt belli adlisen gar cwiṭ waṭas ttunuzun. Ayɣer? Axaṭer tekker-d tsuta yeɣran tamaziɣt neɣ taqbaylit. Zik, win yekkren ar wayeḍ, ad k-yini nekk ur ɣriɣ ara tamaziɣt. D acu i kun ad testeqsiḍ gar-asen, ad k-yini Si Muḥ Muḥend, adlis-nni n Mulud At Mɛemmer neɣ n Mulud At Ceɛban, ad k-yini ɣriɣ lǧiha-nni n tefransist, taqbaylit-nni ɛerḍeɣ. D acu kra isefra, ɣriɣ-ten sehlen s teqbaylit, axaṭer neqqar-iten ar ass-a. Ihi, abrid deg win imezwura-nneɣ, nuɣal ass-a belli ma tserseḍ taqbaylit, ad s-d-ternuḍ tafransist, tikwal ttruḥun ɣer tefransist-nni qqaren-tt, ttaǧǧan taqbaylit-nni. Tasuta n wass-a, igad d-ikkren ass-a, tikwal ttruḥun ɣer teqbaylit, tafransist-nni qqaren-tt d tis snat, neɣ ttaǧǧan-tt. Ayɣer? Axaṭer ufan iman-nsen di teqbaylit, iwacu yasen ara tafransist? Llan igad diɣen yettarun s teqbaylit neɣ s tmaziɣt, ttarun-d ɣer tama nniḍen, s taɛrabt, nezmer ad d-nini, aselmad-nni yesɣarayen di Tizi Wezzu tamaziɣt, ttuɣ isem-is, surfet-iyi, yuran isefra n Ayt Mangellat, yerra-ten-id ɣer taɛrabt. Umbeɛd, tesɛiḍ tamsalt a bnadem n widak i ilaq ad ɣren. Ass-a nessaweḍ anida igad ara yeɣren cwiṭ cwiṭ ttilin. Mačči llan, ttilin. Xaṭer ur tezmireḍ ad d-tiniḍ a bnadem llan am akken d nehni kan, umbeɛd ad negren. Ttilin, ayɣer? Axaṭer nesselmad taqbaylit, tamaziɣt, akka s umata di Tmazɣa, gar cwiṭ waṭas. Umbeɛd teqqim-d temsalt nniḍen, tamsalt n widak ara yanin tira-agi, akken tebɣu tili, tasekla, tussna, d wayen nniḍen. Imeɛna-s ayen mi neqqar la critique. La critique d'une façon générale. Tesɛiḍ isdawaniyen, widak yesselmaden di tesdawit, igi tamsalt-agi tceɣɣeb-iten. Tesɛiḍ a bnadem, wid ixeddmen di tɣamsa, zemren ad d-arun ɣef adlis mi ara d-yeffeɣ, ad d-fken agzul, un résumé, neɣ une note de lecture. Umbeɛd tesɛiḍ igad illan di temkarḍiwin, imeɛna-s les bibliothèques. Ad lliɣ kan yiwet, une petite parenthèse. Ur ẓriɣ ara dagi ma teẓram di tmura-agi, yella akkagi yellan d timura-nneɣ, les bibliothèques municipales, par exemple, neɣ universitaires, neɣ du quartier, ma yella teẓram adlis ulac-it s teqbaylit, ruḥet kan ar les sites internet nsen, suggestion d'achat. Ḥader ad wen-truḥ tagi. Nekkini anda zedɣeɣ, ama anda sselmadeɣ, ad ruḥeɣ ɣer le site-nsen, suggestion d'achat. Ɣas adlis-nni yezmer iḥay ur t-qqareɣ ara, ur sɛiɣ ara lweqt-nneɣ. Ma yella di tesdawit-nni, di temkarḍiwt-nni n dagi di Montréal, iḥedd imukan meẓẓi, yezmer iḥay yiwen n tmurt-agi neɣ tarwa-nneɣ azekka ad t-id-ddmen, ɣas yečča-t uɣebbar, ad s-kksen aɣebbar, ad afen cwiṭ ad t-ɣren. Ayɣer? Axaṭer igad d-issufuɣen adlis-nni. Walit kan dagi, igad d-ikkren dagi, akka i xeddmen. Ɣas werǧin ɣrin adlis-nni, as-inin axaṭer nneɣ, win i t-id-issufɣen akken d yiwen, yesɛa isem am nekk, iban deg yiwen ugdud, i wakken ad sselḥun tamacint-agi usuffeɣ n wadlisen. Nekkni neqqim kan di tinna, il n'est pas disponible. Wallah, il n'est, ah, wa, Ustad, il n'est pas disponible. Ruḥet ar les catalogues-nwen akken ad ruḥen ad ssutren, ad ceggɛen ar tmurt, ad t-id-aɣen. Ayɣer? Axaṭer nettxelliṣ les impôts dagi. Les impôts-nni, yeɛni, wid iberdan ur nxeddem ara tikwal. Twala? Ččuren akk d ixemǧan. Meqqar-aɣ daɣen adlis ad nɣer nekkni. Ur t-id-ttaɣeɣ ara. Ttraǧuɣ la bibliothèque, tamkarḍiwt-nni n umḍiq-inu anda zedɣeɣ, ad t-id-aɣen i wakken ad t-ɣreɣ. Ay, kun ad d-iffeɣ di Ccinwa s tmaziɣt. Sɛan idrimen i waya. Di tesdawiyin, yal yiwen, akka nella akka, acḥal yid-neɣ? 20, 30, ur ẓriɣ ara acḥal. Ma yal aggur, ad sen-txeddem, diɣen ilaq yal tikkelt, suggestion d'achat-nni, ilaq ara sen-tinim, ad sen-tessutrem ad d-aɣen. Qqar kan yiwet tikkelt ur t-id-uɣen ara, ad teqqimem. Nekkini di tesdawit-inu snat, nniɣ-asen amek akka wigi ulac-iten. Nnan-d nceggeɛ ar tmurt, nnan-d fuken. Nniɣ-as ihi, init-asen nuḥwaǧ-iten, axaṭer inelmaden ḥwaǧen-ten. Llan des textes waḍrisen s tlalmanit dagi, llan s tegnizit, s tefransist, ṭṭaqa. Inelmaden-inu ttmeslayeɣ-asen-d. Ur sɛiɣ ara tikwal Imaziɣen d sɣarayeɣ, d selmadeɣ. Waya kan wiyaḍ bɣan, axaṭer Dda Lmulud d amusnaw ameqqran. Rran-t-id ɣer tegnizit, ɣer ccinwat, ɣer trusit, ar tmusniwin nniḍen, ar tutlayin nniḍen. Ihi tamsalt-agi n tmkarḍiwin, mačči d tukarḍa, ha? Tamkarḍit iman-is, bibliothèque, ma tebɣam, anida nettaf adlisen. Ihi, tella temsalt nniḍen, anda znuzuyen adlisen. Bɣiɣ ad aɣeɣ nekk adlis, yeshel ad truḥeḍ sur internet, ad k-d-yaweḍ 5-5, ad k-d-yaweḍ s imɣawlat. Ad rnuɣ 2 dollars, 3 dollars, mi ad ruḥeɣ ar tḥanut-nni anda znuzuyen adlisen, ad sen-iniɣ nekkini, je veux commander ce livre, d acu le supplément, hein, 2 dollars, 5 dollars, c'est pas grave. Awit-t-id. Mi ara d-yaweḍ ar dinna, la librairie, il est déjà fiché, c'est un livre de référence. Vous êtes client, keččini d win yettaɣen ɣer-sen. Ma tezgam, tettaɣem ɣer-sen. Neɣ yelha kan ad truḥem ad d-taɣem Baudelaire, Victor Hugo. A widak, même nezmer ad ten-naf di internet, deg useṭṭay-agi internet, fiḥel ma uɣeɣ-ten-id, nezmer ad ten-naf. Mais wigi-nneɣ ur ten-nettaf ara. Ayɣer i d-nniɣ akka? Axaṭer akka i xeddmen di tmura-agi irebḥen, ma tebɣam. Nekkni ur nettɛaraḍ ara tikwal ad ten-nɛaned. Ayɣer? Axaṭer tikwal, ayen mi yeqqar Bourdieu, le champ littéraire, d'une façon générale, est peut-être mal compris. Mais oui, on est droit s tefransist tout à l'heure, d acu, ticki, d acu, le champ littéraire, les agents du champ littéraire, d'une façon générale, du livre. Ad tt-id-nesqerdec temsalt-agi. Tamsalt nniḍen, d tin anida ara yaweḍ wadlis. Neẓra belli igad irebbḥen ɣef adlis, mačči ala adlis kan, ma ad d-iffeɣ wadlis. Igad isfaydayen aṭas, mačči d igad yettarun, axaṭer ttarun bnadem, mačči wakken ad yuɣal milliardaire, neɣ ad yaɣ axxam, neɣ. Axaṭer iqqim-as, icerw-it akken i yaɣ, tekfi-t-id tidi, umbeɛd yura-t, ad t-ifk win ara s-t-id-issufɣen, ma yebɣa ad t-id-issufeɣ winna, u diɣen tikwal yessuturen-asen-d wiyaḍ idrimen. Imeɛna-s ad aruɣ, ad yi-d-ssutren idrimen bla ad yi-t-id-ssufɣen. Akka i tḍerru aṭas di tmurt, ha? U teẓram, bla ma bedreɣ-d tamsalt, les droits d'auteur, les piratages, umbeɛd iḥaṣel mačči d yiwet. Ihi tella temsalt-agi belli ad yaweḍ wadlis ar win ara t-iɣren. Akka di tuget, en général, igad irebḥen deg wadlisen, les distributeurs. Xaṭer d nuhni qui fixe les prix tikwal, hein. Et les distributeurs-agi tikwal ad yaweḍ wadlis ɣlay ar win ara t-iɣren. Alors, ihi, ma yella wamek, ad nmuqel ar tmura-agi irebḥen, amek i xeddmen. Tikwal, l'éditeur yettɛedday nnig igad ara yessiwḍen adlis-nni, ad imuqel ayen mi neqqar le réseau. Alors, parfois, c'est un réseau interne, anida ara yessiwḍen adlis, ad k-yini nekk ḥwaǧeɣ 20, le libraire-nni ad iruḥ ad d-yawi 20-nni, ad ten-izzenz. Mi ara iruḥ ad d-yawi winna 20, donc le distributeur-nni belli ad txellṣeḍ acḥal ad d-isqam, ɣlay, ihi netta ara t-id-yawi. Tagi qrib ur tt-nxeddem ara akk di tmurt. Igad tt-ixeddmen, d igad i d-issufuɣen un compte d'auteur s yidrimen-nsen. Ilaq ad iruḥ am akken taɛṭart. Ma taɣeḍ di leɛnaya-k, aɣ-d adlis-inu, axaṭer muli atan terwi, u tikwal diɣen ad fken akk idrimen-nsen belli ad ssufɣen adlis. Ad ɣilen zemren, netta ur yeshil ara, ṛwant-t igad yettarun, igad d-issufuɣen akka s ubrid-agi. Tella temsalt nniḍen, tamsalt n yigad d-issufuɣen adlisen s wudem-agi électronique. Ad tceggɛeḍ adlis-inek, ad d-iffeɣ sur internet, yeshel, tzemreḍ ad t-tezzenzeḍ sous tout format, ad teẓreḍ belli ma ihwa-yak le format PDF, format HTML, ayen k-yehwan. D acu, newweḍ ar yiwet tegnit anida ula d tamsalt-agi, la version électronique, tikwal tetteffeɣ afus igad yettarun. Am akken tella igad, yeɛni, d-issufɣen adlisen s lkaɣeḍ. Ad fkeɣ amedya. Ayen mi neqqar le piratage et le non-respect des droits d'auteur. Greɣ tamawt tura, ad fkeɣ amedya, f widak xedmeɣ kra n yiseggasen, Mulud At Mɛemmer, Firaɛun, les anciennes générations-nni. Truḥeḍ ar tmurt, a bnadem, ad tafeḍ La Traversée, La Colline oubliée, di tḥuna znuzuyen adlisen. Steqsaɣ tiwaculin n yimyura-agi. Werǧin ad sen-fkin wiyaḍ 4 duru les droits d'auteur. Ad iddem yiwen ad ixdem photocopie, umbeɛd ad isselḥu tamacint, il imprime, ad ten-iznuzuy. D acu le contrôle-agi n temɛassat yettɛassan di tmurt? Ulac. Yuɣal am akkenni, ẓriɣ nekkini, tufiḍ lḥaǧa dɣa tuɣal inek. Yuɣal Mulud Mɛemmri, les droits d'auteur, ils sont saccagés complètement. On paye, ils n'ont pas payé les droits d'auteur n Dda Lmulud. Firaɛun kif kif, wiyaḍ. Deg wadlis n tmaziɣt kif kif. Et donc, le piratage, imeɛna-s aɛiwed-agi, bla ma yella yiwen iquder ilugan n wayen yellan d ilugan n win yuran, imeɛna-s les droits d'auteur, akka s umata, tamsalt tameqqrant, mačči kan ala di tsekla. Daymi kra ttkukrin diɣen tikwal ad ssuffɣen adlis. D acu, gar cwiṭ d waṭas, nezmer ad d-nini ala tamuɣli-agi i d-fkiɣ akkagi cwiṭ ɣef tsekla n teqbaylit, nezmer ad d-nini belli nessaweḍ anideg di tsekla tamaziɣt akka s umata ladɣa teqbaylit, ɣer yiwen weswir anida tasekla tewweḍ anida terked tura. Ad sfehmeɣ amek. Terked di tira. Tira, ṭṭaqa, ttarun s tlatinit neɣ ayen mi nsemma tamɛemrit. Ad d-nini kan tidet, mačči d talatinit, d tamɛemrit. Zemreɣ ad sfehmeɣ ticki ayɣer. Llan igad yettarun s tifinaɣ. Imeɛna-s nessaweḍ ass-a aṭas i yeqqaren s tifinaɣ. Llan igad yettarun neɣ ssufuɣen-d adlisen s tmɛemrit akked s tifinaɣ. Wagi d tamsalt tamezwarut. Tis snat, aṭas i d-ilulen ssnen ilugen neɣ iberdan amek i ilaq yiwen ad yaru ungal neɣ tullist neɣ d wayen nniḍen. U taggara-agi, mačči win iɛeddan kan ad yaru. D igad yessnen ad arun. Ssnen amek ara d-awin tira. Imeɛna-s ma yettaru yiwen ungal, un roman, iban belli ma teɣriḍ, c'est un roman. S teqbaylit, s tmaziɣt. Mačči bricolage, hein. Zemreɣ ad d-fkeɣ aṭas n yimedyaten. On peut faire toute une critique littéraire sur le style, la prosodie, pour ce qui concerne la poésie, on peut aller plus loin. La narration, les temps des verbes, les pronoms d'une façon générale, ma tebɣam akka s tefransist. Yeɛni ayen yettwarun s teqbaylit ladɣa. Tamsalt nniḍen, iban belli nessaweḍ anida taggara-agi newweḍ ɣer yiwen n unnar n wadlis n tira teqbaylit, tmaziɣt akka s umata. Imeɛna-s, on est arrivé à un stade où il y a existence réelle d'un champ littéraire, d'un champ livresque d'une façon générale, amazigh, ou écrit en tamaziɣt. Ihi, amecwar deg win igad yuran ar ass-a, d amecwar yessefraḥen. Nezmer kan ad tt-nfak belli, gar cwiṭ d waṭas, yella wayen yellan d-iteffɣen s wudem-agi, nezmer ad s-nini abrid yelhan, abrid yettqadaren ilugen neɣ les règles de l'édition et du livre d'une façon générale, la littérature, llan wid tikwal iccḍen akka s umata, axaṭer ahat ur ssinen ara i temsalt-agi. Taneggarut tineggura. I ẓriɣ belli aṭas i yesselmaden dagi, di Kanada, sselmaden ama deg iɣerbazen, tafransist, sselmaden, ẓriɣ akka nniḍen ladɣa timeslayin-agi tafransist, tasekla. Di tmurt, kif kif. Iban belli iselmaden, igad yellan deg nurar nniḍen, ma neddem-d kan aɣerbaz, mu sselmaden ara tira yellan ama s tmaziɣt, ama imaziɣen yettwarun nniḍen, ur nezmir ara ad nessiweḍ anida tasekla-nneɣ, neɣ akka s umata tira imaziɣen akk tira tmaziɣt ad tettwassen. Imeɛna-s igad yesselmaden deg iɣerbazen, zemren tikwal un petit texte de Mɛemmri ɣas s tefransist, s tefransist i nesselmad. Ata wagi Mɛemmri, d yiwen, d amyaru, yuran s tefransist. Uḥwaǧeɣ ara s-iniɣ belli d amaziɣ, neɣ tihin, tata baṭaṭa. Ma yeɣra-t, skecmeɣ-as cwiṭ n tmuɣli, iban d acu-t, nuhna ad t-id-yaf. Ihi, tamsalt-agi, ahat, nekni da, ihi, timura-agi yellan d timura-nneɣ, nezmer ahat ad d-nawi cwiṭ ufus tallelt i wadlis akka s umata, i tsekla akka s umata. Cekkeɣ ad tt-nfak kan dagi, ahat ma lak isteqsiyen. Tanemmirt i kunwi i d-ifkan tameẓẓuɣt. Tanemmirt.